Azul fell-awen. Ay atmaten, tisetmatin i yettḥebbin, i iḥemmlen la JSK. Ass-agi bɣiɣ ad d-greɣ tiɣri i les fans, les amoureux, les supporters n la JSK yellan dagi ɣur-neɣ di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, di lɣerba, ad sen-d-nger tiɣri i wakken ad d-ɛiwnen tarbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel, la JSK. Ar tazwara, bɣiɣ ad d-iniɣ les félicitations et bravo i kul widak i ɣ-d-iɛawnen di lbin i iɛeddan tiwizi en valeur de 500 dinars, sans entrée au stade. Ad wen-ibarek Rebbi imi fat tɛawnem-d, tefkam-d afud pour la réussite et le succès du billet. Ce qui a laissé la direction de la JSK en collaboration avec le comité national des supporters de la JSK, ɣef uqerruy-is Mass Lyas Lamini, d Mass Yiddu Mohamed, akked Mass Meziane Cherif, d wiyaḍ-nni irkelli, atan ihi ilansi-d billet ajdid imi qqaren Tagmat, ad yili au profit de la JS Kabylie. Lbillet-agi la valeur-ines 1000 dinars, d lemɛawna, c'est une aide de solidarité au club. Et bien sûr, c'est un billet sans entrée au stade. Seulement cette fois-ci, tikkelt-agi, lbillet-agi-nni ad tili deg-s tombola, akka d-tettwalim. Donc, n tili suc ad teẓrem, ata tombola. Di tombola-yagi, il va y avoir cinq packs VIP, cinq cadeaux et 15 maillots de la JSK ara d-yilin. Et en même temps, ilaq ad fehmen yimdanen belli d lemɛawana i terbaɛt-nneɣ, tarbaɛt n yilmeẓyen n Leqbayel, le club le plus cher Imaziɣen anda ma llan, mačči ala Leqbayel. Ihi nessawal-awen i kra n yiwen dagi deg At Wasif i yebɣan ad yaɣ lbillet-agi, ad d-inadi ɣef Mass Saɛid Tirwal, neɣ ad d-isiwel ɣer numéro 07 98 71 52 08, Saɛid Tirwal. 07 98 71 52 08, wakken ad yawi ɣur-neɣ abillet Tagmat. S waya, ad greɣ tiɣri yakk i la direction de la JSK. Nekkni aql-aɣ ad nɛiwen s lbillet-agi n Tagmat. Lameɛna la direction de la JSK ilaq ad txafeḍ f l'ossature n l'équipe, ilaq ad d-ternu imyuraren imenṭagen ifazen, ama meneur de jeu, ama un avant-centre, i wakken qabel, incallah, ad nqabel tilɣuɣa n teqbucin ad d-nawi. Ass-agi, JSK attan déjà tewweḍ ɣer tqacuct, tewweḍ ɣer demi-finale de Coupe d'Afrique, Coupe de CAF, incallah ad tt-id-tawi ass-agi. Nekkni hnin di Cameroun, nessaram-asen afud igerrzen, incallah ad xedmen un bon score, c'est le Cameroun, wa ad awḍen en finale, wa ad nawi taqbuct tafriqit. Di teqbuct la Ligue nationale de football, anda ara nqabel l'équipe n Megra, asirem-nneɣ d ameqqran i wakken ad tt-id-nawi ɣer daki s idurar n Ǧerǧer. Ma yebɣa uxellaq, incallah, ma yebɣa Rebbi, ad d-nawi taqbuct-agi s idurar n Ǧerǧer. Nekkni ad nexdem lwaǧeb-nneɣ, l'équipe n JSK, Mass Mellal akked les responsables llan yid-s, ad xedmen lwaǧeb-nsen i wakken ad awḍen au bout du projet sportif i d-tracin. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.